ปรารถนาดีจากสำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 กรมประชาสัมพันธ์ สาธารณภัยเป็นเรื่องที่ต้องใส่ใจ ช่องทางการรับรู้ข่าวสารเตือนภัยทำได้ง่ายนิดเดียว ซึ่งกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแนะนำช่องทางไว้ โดยโทรมาที่ 1784 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง รู้รับปรับตัว ฟื้นเร็วทั่วอย่างยั่งยืน ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 กรมประชาสัมพันธ์ Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ teˇ piˆ hpehꞈ g'a ve chi lehˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ tiˉ cheuˬ leh te leh hpehꞈ g'a ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ to hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ yoˬ. A shu yawˇ ve yawˇ kanˉ hk'a dehꞈ te leh awˬ teˇ geh kanˉ hpoˆ te laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ kanˉ te chehˇ ve, uiˍ ve i ve maˇ k'oˆ, teˇ yanˇ le le htawˇ kaꞈ a yiˉ uiˍ ve hk'a shuˍ-ehˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ kanˉ te yaꞈ yaꞈ maˇ te a laˇ ve law k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ htawˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ maˇ g'a ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ teˇ piˆ hpehꞈ g'a ve chi lehˬ, ngaˬ hui teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ teˇ hpehꞈ leh awˬ, teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve awˬ vuiˬ pfuhˇ taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a suh teˇ geh hk'a dehꞈ g'a ga te chehˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ teˇ piˆ chi hk'e hpehꞈ la g'a ve yoˬ. Chi lehˬ, ngaˬ hui htehˇ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ tawˇ hkawˇ piˇ laˇ taˍ ve, peuˬ laˇ ve 13 nyi, 3 ha pa, maˆ 10 ha pa, 2514 hk'awꞈ htaˇ, mvuhˇ awˬ วิทยาลัยวิชาการศึกษาประสานมิตร k'oˆ ve awˬ hk'aw lo ca guˇ-e htaˇ, htehˇ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ piˇ yaˇ laˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ yoˬ. Chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve awˬ hkawˇ chi lehˬ, Laˇ huˍ hkawˇ tawˇ kuiˬ awˬ te ca vaꞈ ciˇ nyi, AM naˍ baꞈ 1476 kilohertz. Teˇ nyi le le mvuhˇ lawꞈ k'aw hpawˇ awˬ yanˇ 11 naˍ riˍ te leh 12 naˍ riˍ, leh mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ 8 naˍ riˍ hk'e taˍ leh 9 naˍ riˍ htaˇ hk'a gaˬ, teˇ nyi le le Laˇ huˍ hkawˇ k'awꞈ chehˇ ve leh, ngaˬ Laˇ huˍ hkawˇ k'awꞈ chehˇ cawˬ ma nawˬ hk'a bon meh ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ le le mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, puiˉ caˇ k'aw teˇ hpaˍ pehˬ jaˇ ve yoˬ. Puiˉ caˇ k'aw lehˬ, puiˉ veu laˇ taˍ ve a naˍ teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aiˉ roˆ a naˍ, naˍ hpuiˇ a naˍ, เชื้อไวรัสซิก้า a naˍ maˇ k'oˆ, โรคปวดข้อยุงลาย k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ puiˉ caˇ k'aw puiˉ veu laˇ taˍ ve a naˍ hpehꞈ ve yoˬ. Leh puiˉ caˇ k'aw chi teˇ hpaˍ lehˬ, taˇ vaˇ taˇ hkuiˇ k'aˆ jaˇ ve puiˉ caˇ k'aw hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ puiˉ caˇ k'aw puiˉ veu laˇ taˍ ve hk'aiˉ roˆ a naˍ chi teˇ hpaˍ maˇ g'a hpehꞈ k'ai tuˬ, ngaˬ hui awˬ to htaꞈ puiˉ caˇ k'aw taˇ cheꞈ tcuh. Ngaˬ hui chehˇ taˍ ve yehˬ hk'aw lo puiˉ caˇ k'aw awˬ u u leh awˬ yehˇ hpiˇ kuiˬ awˬ ti maˇ g'a hpehꞈ k'ai tuˬ, ngaˬ hui yehˬ hk'aw k'a hk'aw maˇ k'oˆ, aˉ k'aꞈ aˉ tcuh hpawˇ lo kaꞈ daꞈ kehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te nyi haꞈ shaˉ. Vawˆ baˬ taˍ ve htaˇ hk'a yaꞈ teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ awˬ hoˆ hk'a dehꞈ hoˆ leh, aˉ k'aꞈ aˉ tcuh lo iˉ kaˆ teuˇ taˍ ve teˇ hpaˍ mawˬ ve law k'o hk'a peu-eˬ tcuh mvuh. Naˍ bawˍ iˉ kaˆ keu yehˇ ve teˇ hpaˍ law k'o awˬ hoˆ hk'a dehꞈ beh yehˇ. Awˬ lawn k'o, puiˉ caˇ k'aw teˇ hpaˍ lehˬ, iˉ kaˆ kehˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ u u leh awˬ yehˇ teˇ hpaˍ hpiˇ tawˆ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui puiˉ caˇ k'aw chehˇ kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ htaꞈ g'a gu tcuh baˬ piˇ ve yoˬ. Leh puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ veu laˇ taˍ ve hk'e lo a naˍ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyiˇ nyi taˍ leh suhˍ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo lehˬ, awˬ to haw naˬ chiˆ naˬ kaˆ naˬ cheꞈ naˬ leh caˇ maˇ gaˬ dawˬ maˇ gaˬ leh hpiꞈ hpiꞈ yawˆ yawˆ teˇ hpaˍ te leh kaꞈ ngaˬ hui hkui g'awˇ laꞈ g'awˇ mehˆ hpfuhˇ aꞈ suh awˬ suhˍ uˉ nyiˇ nyiˇ lehˬ teˇ hpaˍ tawˆ la ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ naˬ jaˇ laˇ k'o, hpiꞈ tawˆ la ve kaꞈ suhˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, aˉ k'aꞈ zuhˬ ve kaꞈ suhˍ tawˆ la leh naˬ hk'awˇ suhˍ teˇ hpaˍ kaꞈ tawˆ la ve yoˬ. Leh ngaˬ hui leh awˬ naˬ ve awˬ hiˆ teˇ hpaˍ chi hk'e tawˆ la ve law k'o, mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ geh lo k'ai leh haꞈ caˍ haꞈ shaˉ-e. Awˬ lawn k'o, hk'e lo a naˍ chi teˇ hpaˍ lehˬ, naˆ tsuhˇ dawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ kehˉ puˍ aꞈ teˇ hpaˍ aspirin pawˇ taˍ ve maˇ k'oˆ, ibuprofen teˇ hpaˍ pawˇ taˍ ve chi lehˬ, Hk'e lo a naˬ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ dawˬ leh haꞈ shaˉ maˇ hpehꞈ ve naˆ tsuhˇ yoˬ. Awˬ lawn k'o, naˆ tsuhˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ to hk'aw lo suhˍ g'aˇ hteꞈ tawˆ la maˇ tuˬ ca te piˇ ve ceˇ. Hk'e lo a naˬ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ k'ai leh g'a ca haꞈ shaˉ ve yoˬ. Puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ veu laˇ taˍ ve hk'e lo a naˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, neˉ hui na g'a leh faˍ puiˉ ve law k'o, hk'e lo a naˬ chi teˇ hpaˍ neˉ hui geh lo ponˬ k'ai tuˬ yoˬ. Caꞈ k'awehˇ ngaˇ kuiˬ hk'aw g'a kaˇ htaˇ, ngaˬ ve nyi ma shiˍ hk'e la yoˬ. Suhˍ cehˬ awˬ hk'oˆ suhˍ hpaˇ htawˇ piˇ k'ai leh, awˬ hk'aw awˬ yanˇ htawˇ ponˬ k'ai peuˬ lawˬ. Yaꞈ hk'aˇ haꞈ ve yaꞈ nyi haꞈ leh, ngaˬ htaꞈ nyi bawˇ jaˇ lawˬ. Caꞈ k'awehˇ ngaˬ ehˉ htaꞈ ngaˬ g'a vaˇ htawˇ kaꞈ, yawˇ ngaˬ htaꞈ dawˇ maˇ k'awꞈ yawˇ lawˬ lawˬ. Caꞈ k'awehˇ ngaˬ ehˉ-oˬ, gaˬ la sheˍ. Ngaˬ ve yaˇ miˇ haꞈ htaˇ ca nyi, yawˇ htaꞈ mawˬ hk'oˆ nawˬ chi hk'e htawˇ piˇ sheˍ. Ngaˬ teˇ nyi le nawˬ htaꞈ dawˇ lawˬ chehˇ. Yaꞈ hk'aˇ haꞈ ve yaˇ miˇ haꞈ leh, ngaˬ htaꞈ nyi bawˇ jaˇ lawˬ. Caꞈ k'awehˇ ngaˬ ehˉ htaꞈ ngaˬ g'a vaˇ htawˇ kaꞈ, yawˇ ngaˬ htaꞈ dawˇ maˇ k'awꞈ yawˇ lawˬ lawˬ. Yaꞈ hk'aˇ haꞈ ve yaˇ miˇ haꞈ leh, ngaˬ htaꞈ nyi bawˇ jaˇ lawˬ. Caꞈ k'awehˇ ngaˬ ehˉ htaꞈ ngaˬ g'a vaˇ htawˇ kaꞈ, yawˇ ngaˬ htaꞈ dawˇ maˇ k'awꞈ yawˇ lawˬ lawˬ. htaꞈ dawˇ nawˇ jaˇ ceˇ mehˍ le. Saˍ laꞈ Eˍ bawˬ ve liꞈ hkawˇ piˍ yoˬ. Peuˬ taˉ leh nyiˇ pfuhˍ teˇ pfuhˍ law k'o le, nyi ma haˍ jaˇ k'oˆ ve le, saˍ laꞈ Seˍ laˇ paˇ teˇ ca k'a taˍ ve liꞈ hkawˇ yoˬ. Awˬ bon daꞈ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh awˬ, choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh awˬ hkawˇ g'a k'awꞈ kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh รายการ awˬ bon daꞈ jaˇ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi, yaꞈ nyi lehˬ 24 nyi hpehꞈ ve law mehˍ. Hiˉ ha pa, awˬ gu ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 24 nyi mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh awˬ cawˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2024 hk'awꞈ lawˇ hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ nyi le le mvuhˇ lawꞈ k'aw ve awˬ yanˇ 11 naˍ riˍ taˍ leh awˬ sa g'uˇ mvuhˇ lawꞈ k'aw 10 naˍ riˍ htaˇ hk'a gaˬ teˇ nyi le le ngaˬ hui Laˇ hu hkawˇ รายการ awˬ bon daꞈ jaˇ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo nyiˇ hpawˇ teˇ geh tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ ngaˬ hui วิทยุ radio hpawˇ AM 1476 kilohertz teˇ laiˉ hpawˇ, peuˬ aˉ leh kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ Facebook fan page สวท เชียงใหม่ AM 1476 hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ hk'a hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o, uˉ hpawˇ hpawˇ na leh teˇ geh neˇ hui Laˇ hu chaw ceuˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leh yaꞈ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ taˍ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ, awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn te leh kaꞈ le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ leh awˬ leh meuˇ htaˇ hk'a gaˬ teˇ geh chehˇ a leh le neˇ hui Laˇ hu chaw ceuˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve htaꞈ a yiˇ teꞈ mehˍ. Awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le tcuhˍ yehˇ a naˍ, tcuhˍ yehˇ lonˉ a naˍ, puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ veuˬ laˇ leh le hk'aiˉ roˇ a naˍ hpehꞈ ve chi kaꞈ le g'aˇ hteꞈ maˇ taˆ la chehˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ taˉ ve chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ le mvuhˇ awˬ จังหวัดลำพูน hpawˇ kaꞈ puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ veuˬ laˇ ve hk'aiˉ roˇ a naˍ hpehꞈ leh awˬ chaw kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ suh law mehˍ. Hk'e k'o, hk'aiˉ roˇ a naˍ chi kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo pehˬ jaˇ ve a naˍ teˇ a naˍ yoˬ. Awˬ lawn k'o, puiˉ caˇ k'aw kaꞈ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ htaˇ pehˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh faꞈ mehˍ. Leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ law k'o le โรคฝีดาษลิง k'oˆ ve chi kaꞈ le nuˇ Africa mvuhˇ miˬ teˇ taw hpawˇ lehˬ chi teˇ hkui awˬ pfuhˇ ma hehnˇ jaˇ ve teˇ yaꞈ k'awꞈ pehˬ k'ai awˬ lawn ceˇ. Hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw kaꞈ suh maˇ ve ceˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ teˇ k'o maˇ pawˍ tawˆ la heꞈ ceˇ le hehnˇ jaˇ ve awˬ pfuhˇ ma โรคฝีดาษลิง le. Yaꞈ hk'aˇ peuˬ laˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ โรคฝีดาษลิง k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ cawˬ hk'awꞈ paˇ ceh tiˉ kaꞈ 100 g'aˇ hpaˆ hk'e hpehꞈ awˬ lawn ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi ve awˬ pfuhˇ ma hehnˇ jaˇ ve teˇ yaꞈ maˇ heˆ heˆ ceˇ mehˍ. โรคฝีดาษลิง a naˍ chi lehˬ to nuˇ to shaˆ htaꞈ te leh neˇ hui chaw yaˇ htaꞈ pehˉ laˬ ve a naˍ yoˬ. Teˇ pawˆ le ngaˬ hui chaw yaˇ chaw chaw yaˇ teˇ caˉ caˉ htaꞈ caˉ k'awꞈ pehˉ daꞈ k'ai puiˉ ve a naˍ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ. Maˇ oˬ ve le teˇ geh zuhꞈ leh maˇ faˍ ve htaꞈ pa taw pehˉ daꞈ ve ceˇ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo pehˉ gaˬ la taˍ ve awˬ pfuhˇ ma teˇ yaꞈ tuˉ k'o hk'e taw taw maˇ pehˉ nga e ceˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ teˇ yaꞈ k'awꞈ hpehꞈ tawˆ la ve nuˇ Africa mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ pehˉ daꞈ k'ai chehˇ ve chi lehˬ, shaˉ g'awˬ hpawˇ kaꞈ pehˉ daꞈ k'ai g'a ve ceˇ. Kawꞈ jaˇ le shaˉ g'awˬ hpawˇ kaꞈ k'awꞈ pehˉ daꞈ g'a ve k'oˆ a laˇ k'o, teˇ yaꞈ le a naˍ chi hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le awˬ pfuhˇ ma hehnˇ leh chaw kaꞈ suh maˇ ve ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ lawn peu teˇ taw awˬ hk'aw lo chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve a naˍ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hawˉ hkuiˉ cawˬ ve hk'aˆ teˇ hpaˍ lehˬ, a shu maˇ heˆ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ. Oˇ, Laˇ hu ve mvuhˇ miˬ maˇ cawˬ. shu hawˉ nawˬ leh shu ceˬ ceh tiꞈ hpehꞈ chehˇ paˇ, nyi ma na jaˇ. Shu lawˬ shu tuˬ k'awꞈ dawˇ nyi sheˍ mehˍ. Shaˉ dawˇ nyi k'o shaˉ nyi ma na jaˇ. Shaˉ kehˉ nyi k'o shaˉ nyi ma haꞈ jaˇ. Oˇ, Laˇ huˍ ve mvuhˇ miˬ ma cawˬ teˇ g'aˇ teˇ kaˉ g'a hpaˇ daꞈ k'ai lawˬ. Oˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ shaˉ kuiˬ mvuhˇ miˬ ma cawˬ yaˇ oˬ. Hk'aw kaꞈ kaꞈ shu hawˉ nawˬ leh shu ceˬ ceh tiꞈ hpehꞈ chehˇ paˇ, nyi ma na jaˇ. Shu lawˬ shu tuˬ k'awꞈ dawˇ nyi sheˍ mehˍ. Kaꞈ ehˍ ngaˬ ehˍ kuˬ ve hkawˇ shaˉ ehˍ, kawˇ daꞈ mvuhˇ hawˉ meuˆ ve chehˇ kuiˬ, mvuhˇ hawˉ meuˆ la k'o awˬ shaˉ hawˉ jaˇ, suhˉ ve ehˉ ve ve chehˇ kuiˬ, ca kawehˬ ngaˬ ehˍ kuˬ ve hkawˇ shaˉ ehˍ, nyi ma ha maˇ bvuhˆ ve chehˇ kuiˬ, kawˇ daꞈ jaˇ ve lawˬ k'a ehˉ hk'aˇ, Laˇ huˍ yaˇ pyawˇ ve chehˇ kuiˬ, kawˇ daꞈ ve ngaˬ ve hk'a ehˉ oˬ, hk'a gaˬ htawˇ dawˇ nawˇ nyi ma ha, buiˇ nyi ve htawˇ ve chehˇ peuˬ hehˉ oˬ, nyi ma hk'aw chehˇ maˇ g'a oˬ. Kawˇ daꞈ ve a g'uiˬ ha ehˉ oˬ, k'awꞈ gaˬ gaˇ hk'a gaˬ k'awꞈ la gaˇ, suhˆ chaweh hk'aw faˆ ngaˬ kuˬ hkawˇ shaˉ ehˍ, nyi ma ha ngaˬ k'awꞈ la tuˬ yoˬ. Faˆ ehˍ ngaˬ ehˍ kuˬ ve hkawˇ shaˉ ehˍ, kawˇ daꞈ mvuhˇ hawˉ meuˆ ve chehˇ kuiˬ, mvuhˇ hawˉ meuˆ la k'o awˬ shaˉ hawˉ jaˇ, suhˉ ve ehˉ ve ve chehˇ kuiˬ, ca kawehˬ ngaˬ ehˍ kuˬ ve hkawˇ shaˉ ehˍ, nyi ma ha maˇ bvuhˆ ve chehˇ kuiˬ, caˇ ve, paw le meh le la k'o, awˬ hk'e-oˬ yuˬ yehˬ leh te shaiˍ ve, tuꞈ hkanˍ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, nyi ma maˇ luˬ maˇ dawˇ haˍ, miˬ aꞈ geh yawˇ pyawˬ g'a chehˇ k'o, a hpeꞈ a leh ceh g'a leh ve htawˇ kaꞈ, shaˍ g'a caˇ ve hk'e le yoˬ. Chi teˇ ceuˬ haꞈ yaꞈ htaꞈ shu maˇ nyi gaˇ lawˬ. Hpu ca chi ca ngaˬ kaꞈ maˇ cawˇ tehꞈ k'oˆ laˇ. Yaꞈ k'aw ha pa leuˆ ca hpu ca mawˇ daꞈ kaꞈ maˇ mawˬ pawehˇ te laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, nyi ma maˇ luˬ maˇ dawˇ haˍ, miˬ aꞈ geh yawˇ pyawˬ g'a chehˇ k'o, a hpeꞈ a leh ceh g'a leh ve htawˇ kaꞈ, shaˍ g'a caˇ ve hk'e le yoˬ. Hpu shi leh awˬ viˉ awˬ nyi maˇ cawˇ lawˬ mehˍ. Ngaˬ cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi hk'aˇ suh yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi hui htaꞈ g'a vaˇ kuiˬ jaˇ htawˇ, te te peuˬ keu laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, nyi ma maˇ luˬ maˇ dawˇ haˍ, miˬ aꞈ geh yawˇ pyawˬ g'a chehˇ k'o, a hpeꞈ a leh ceh g'a leh ve htawˇ kaꞈ, shaˍ g'a caˇ ve hk'e le yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, nyi ma maˇ luˬ maˇ dawˇ haˍ, miˬ aꞈ geh yawˇ pyawˬ g'a chehˇ k'o, a hpeꞈ a leh ceh g'a leh ve htawˇ kaꞈ, shaˍ g'a caˇ ve hk'e le yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, nyi ma maˇ luˬ maˇ dawˇ haˍ, miˬ aꞈ geh yawˇ pyawˬ g'a chehˇ k'o, a hpeꞈ a leh ceh g'a leh ve htawˇ kaꞈ, shaˍ g'a caˇ ve hk'e le yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ ceuˬ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, hpu shi teˇ hpaˍ teˇ miˉ chaw chaw pfuhˇ a leh kaꞈ ca vuiˬ maˇ g'a mehˍ. Chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ heuˆ gaˇ ve law k'o, a shu yawˇ awˬ to yawˇ g'a te yuˬ ve teˇ hk'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ neˇ hui mawꞈ k'aw hk'aw lo hk'aˬ hk'e te nyi haꞈ shaˉ k'o, neˇ hui mawꞈ k'aw teˇ hpaˍ le awˬ piˍ maˇ nyuˬ leh neˇ hui awˬ to teˇ hpaˍ kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha puiˉ k'ai tuˬ ve awˬ lawn ehˉ yuˬ veu laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mawꞈ k'aw hk'aw lo ve a naˍ htawˇ kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Mawꞈ k'aw hk'aw ve tcuh tehˆ lawˆ naˍ ve ceˇ le, mawꞈ k'aw haw naˍ ve, g'awˇ piˍ haw naˍ ve te leh le, tcuhˍ pfuhˇ caˇ ve le, mawꞈ k'aw hk'aw ve a naˍ kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Neˇ hui g'awˇ piˍ hk'aw lo maˇ chehˇ sha a naˍ cawˬ ve law k'o kaꞈ, mawꞈ k'aw hpawˇ kaꞈ awˬ shaˉ tawˆ la puiˉ ve yoˬ mehˍ. Leh le ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo k'oˆ ve law k'o lehˬ, chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve maˇ k'oˆ, a naˍ hpiˇ ehˍ hpfuhˇ ehˍ peh ve chi htawˇ kaꞈ, neˇ hui awˬ to htaꞈ nyi haꞈ shaˉ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ te leh awˬ caˇ ve dawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ laˬ ve yoˬ mehˍ. Chi beuꞈ teˇ co-e ve awˬ yanˇ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ lawˬ ceˇ mehˍ le. Caˇ caˇ k'o, mui k'o, kanˉ te k'o, zuhꞈ e ve le. Awˬ yanˇ cawˬ kaꞈ โทรศัพท์มือถือ Facebook Line teˇ liꞈ guˇ k'ai ve htaꞈ pa taw, awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ to chu leh a naˍ hpehꞈ k'ai ve htawˇ kaꞈ maˇ jaˇ. Leh teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, shuˉ dawˬ tzuhˬ dawˬ ve htaꞈ pa taw, a shu yawˇ awˬ to chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve htaꞈ te luˬ te seˆ k'ai chehˇ ve law ceˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, mawꞈ k'aw hk'oˆ lo cawˬ taˍ ve ciˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, neˉ hui chaw yaˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon leh, a yiˇ uiˍ jaˇ ve kanˉ te chehˇ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o le ngaˬ hui ciˬ pfuhˇ caˇ leh ciˬ hk'ehꞈ peuˬ ve law k'o lehˬ, ciˬ awˬ pawˆ teˇ hpaˍ ca yuˬ keu ca vuiˬ keu kaꞈ le hk'aˬ hk'e te-a kaꞈ, neˉ hui awˬ piˍ ciˬ awˬ tehˬ tehˬ nawꞈ-a ve hk'e le maˇ k'e ceˇ mehˍ le. Chehˇ haꞈ jaˇ hpehꞈ haꞈ jaˇ ceˇ. Peuˬ laˇ htaˇ le chaw mawˇ teˇ g'aˇ nawˬ nawˉ hkiˉ hpawˇ ve yawˇ k'oˆ lehˬ le ciˬ pfuhˇ caˇ leh awˬ ciˬ ca gu-e dawˇ leh awˬ le, mawˇ saˍ laˍ g'uˬ hk'a peu-eˬ g'awˬ baˬ peuˬ laˇ ve ceˇ. Hk'a peu-eˬ g'awˬ baˬ leh awˬ ciˬ awˬ pawˆ le awˬ suhˉ k'awꞈ te keu laˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Ciˬ awˬ hawˉ awˬ na ve hk'a peu-eˬ teˇ mawꞈ k'aw k'aw le, yaꞈ hk'aˇ chehˇ maˇ g'a ceˇ le, mawꞈ k'aw hpoꞈ-a ve hk'e le hk'e ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ leh meuˇ law k'o, ciˬ awˬ pawˆ g'a veu laˇ ve kaꞈ g'a g'awˆ baˬ leh awˬ ciˬ taiˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'a k'awꞈ behˇ caˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Oˇ hk'e taw taw maˇ g'a hpehꞈ tuˬ naˉ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui mawꞈ k'aw hk'aw lo ciˬ maˇ hk'ehꞈ pfuhˇ maˇ caˇ sheˍ htaˇ kaꞈ neˉ hui ciˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a nyi haꞈ shaˉ ve yoˬ. Leh le ngaˬ hui ciˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te nyi haꞈ shaˉ cawˇ le k'o k'o le, awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ yuˬ veu laˇ taˍ ve suhˍ hk'aˇ hk'e cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn lehˬ le ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve ciˬ chiˇ taˍ chi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, heh hkuˇ heh teuꞈ ve taˇ hpehꞈ piˇ le nyuˇ lehˬ le, k'awꞈ k'awꞈ k'ai k'ai le ciˬ kaꞈ leh awˬ suhˍ loꞈ-e leh chiˇ g'a ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a nyi vuiˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o le, teˇ pawˆ le ciˬ chiˇ taˍ g'awˬ yehˇ ve chaw yehˇ leh puˍ guiˇ guiˇ leh hpehꞈ-awˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ pa ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Oˇ hk'e te yehˇ kaꞈ neˉ hui mawꞈ k'aw hk'aw ve ciˬ teˇ hpaˍ le, ciˬ hk'ehˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ maˇ chiˇ pawˆ ceˇ mehˍ le. Ciˬ chiˇ taˍ kaꞈ teˇ nyi ha pa teˇ pawˆ ngaˬ hui g'a pa ve yoˬ. Heh jaˇ ve nyuˇ jaˇ leuˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ daꞈ ceˇ le. Ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve ciˬ chiˇ taˍ chi teˇ hpaˍ kaꞈ g'a leuˆ leh, a shaꞈ kaꞈ peu-eˬ puiˉ ve htaꞈ pa taw g'a kaꞈ g'a pa ve yoˬ ceˇ mehˍ. Peuˬ taˉ leh nyiˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ le ngaˬ hui mawꞈ k'aw hk'aw lo ve ciˬ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ ve lehˬ, teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo i-oˬ ve kaꞈ nyiˇ pawˆ le mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ chi awˬ ciˬ hk'a dehꞈ chiˇ ceˇ mehˍ le. Ciˬ chiˇ ve chaw ciˬ chiˇ hk'e nehˆ hk'a dehꞈ ngawˇ-a leh hk'a dehꞈ g'a chiˇ ve yoˬ. Leh le ciˬ chiˇ ve htawˇ kaꞈ i-oˬ ve kaꞈ 2 naˍ htiˍ hk'e yehˇ leh hk'a dehꞈ chiˇ ceˇ. Laꞈ mehˍ laꞈ sha juˆ kuiˬ awˬ hawˉ awˬ na teˇ hk'e nyiˇ hk'e htuꞈ-a k'o, iˉ kaˆ mehˍ leh hawˍ baˬ ve, oˇ hk'e taˇ te ceˇ mehˍ le. Oˇ hk'e te ve chaw maˇ pawˆ ceˇ mehˍ le. Laiˉ g'aˇ law k'o ciˬ chiˇ kaꞈ le, 1 naˍ htiˍ kaꞈ maˇ gaˬ taˇ le. Laꞈ mehˍ laꞈ sha juˆ kuiˬ awˬ hawˉ awˬ na awˬ chiˇ taˆ chiˇ yaꞈ te-a k'o, iˉ kaˆ mehˍ leh hawˍ baˬ sheˍ ve yoˬ le. Pawˆ maˇ pawˆ ve a yeˇ maˇ te le, oˇ hk'e taˇ te ceˇ mehˍ le. Ciˬ chiˇ ve kaꞈ le hk'a dehꞈ g'a chiˇ ve yoˬ le. Awˬ hk'aw awˬ hawˉ awˬ na ciˬ awˬ kaꞈ leh awˬ suhˍ kaꞈ hk'a dehꞈ awˬ hawˉ awˬ na kaꞈ hk'a dehꞈ g'a chiˇ ve yoˬ le. Hk'a pawˆ-e le ciˬ chiˇ nehˆ nehˉ-a leh hk'a dehꞈ g'a chiˇ ve yoˬ. I-oˬ ve kaꞈ 2 naˍ htiˍ hk'e yehˇ leh le hk'a dehꞈ htuꞈ chiˇ ceˇ mehˍ le. Ciˬ chiˇ nehˆ nehˉ-a leh mawꞈ k'aw hk'aw peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ le iˉ kaˆ hk'a dehꞈ mawꞈ k'aw hk'aw mehˍ leh hawˍ baˬ ceˇ. Peuˬ aˉ leh le sehˆ yaꞈ teˇ yaꞈ le neˉ hui ciˬ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ ve htawˇ kaꞈ, ciˬ awˬ kaꞈ leh awˬ suhˍ kaꞈ le, teˇ pawˆ pawˆ k'o ciˬ chiˇ k'o maˇ pawˆ maˇ heˆ leh shaˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le caˇ tuˬ k'aˇ ve chi hk'e ve law k'o kaꞈ, neˉ hui ciˬ chiˇ htaˇ le chiˇ maˇ pawˆ ve kaꞈ cawˬ. Hk'e k'o ciˬ kaꞈ g'a biˆ ve naˉ le, ciˬ kaꞈ biˆ tuˬ ve aˉ taˍ duˬ ehˉ cawˬ le, aˉ hkeh caˆ teˇ hpaˍ cawˬ. Chi hk'e ve teˇ hpaˍ yehˇ leh le ciˬ kaꞈ lehˉ lo k'aˉ taˍ ve awˬ piˇ liˆ shaˍ maˇ k'oˆ le iˉ shiˍ maˇ shiˍ caˇ ve k'aˇ ve chi hk'e ve teˇ hpaˍ kaꞈ, teˇ nyi le le hk'a dehꞈ g'a biˆ baˬ chehˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ. A yiˇ uiˍ jaˇ lawˬ le. Peuˬ aˉ leh awˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o le, ngaˬ hui teˇ pawˆ le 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 ciˬ chiˇ htaˇ law k'o kaꞈ, ciˬ chiˇ taˍ teˇ hpaˍ kaꞈ le, neˉ hui mawꞈ k'aw hk'aw cawˇ lawˬ-e ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a leuˆ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh ciˬ chiˇ ve law k'o kaꞈ le, chaw mawˇ teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, ciˬ kaꞈ lehˉ k'oˍ ve chi hk'e cawˬ a heˆ leh le hk'e k'o, ciˬ kaꞈ biˆ tuˬ ve aˉ taˍ duˬ taˇ yehˇ ceˇ le, aˉ hkeh teˇ hpaˍ cawˬ. Oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ neˉ hui awˬ to aꞈ kuiˬ ve hk'e le g'a piˍ pa yehˇ ve naˉ le, ciˬ kaꞈ k'oˍ ve law k'o aˉ taˍ duˬ juˆ k'o g'aˇ hteꞈ k'oˍ la ve, yaꞈ hk'aˇ le aˉ hkeh caˆ teˇ hpaˍ le ciˬ kaꞈ caˇ tuˬ teˇ hpaˍ biˆ baˬ tuˬ cawˬ le, oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ g'a yehˇ ve ceˇ mehˍ. Peuˬ taˉ leh ngaˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o le ciˬ awˬ pawˆ keu a ve teˇ hpaˍ law k'o k'ehˆ a leh le hk'a dehꞈ g'a chiˇ ve yoˬ le. Sa pehˍ te leh hk'a dehꞈ g'a chiˇ ve yoˬ le. Maˇ heˆ kaꞈ caˬ chiˇ nehˆ te leh awˬ hk'aw awˬ baˬ awˬ kaꞈ le hk'a dehꞈ g'a chiˇ leh mawˬ k'aw hk'aw g'a keu ve yoˬ le. Teˇ nyi le le hk'a dehꞈ g'a chiˇ chehˇ ve yoˬ. Ciˬ awˬ pawˆ keu a leh maˇ k'ehˆ chiˇ ve law k'o le mawˬ k'aw hk'aw ciˬ tehˇ lawꞈ naˍ la ve yoˬ ceˇ le. Mawˬ k'aw kaꞈ kuiˇ nyuˬ behˬ nyuˬ k'ai la ve yoˬ le. Ciˬ awˬ pawˆ keu taˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o hk'a dehꞈ g'a k'ehˆ chiˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh hkawꞈ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o, ngaˬ hui teˇ pawˆ le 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 ciˬ chiˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ciˬ chiˇ taˍ chi awˬ ciˬ aꞈ chiˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o, awˬ leh meuˇ lehˬ le ha tehˬ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ ceˇ mehˍ. Ha tehˬ maˇ chiˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le ha tehˬ kaꞈ awˬ tehˇ leh luˉ hpfuhˇ ehˍ ba ehˍ chi hk'e k'ai k'o, ha tehˬ kaꞈ naˍ la ve le ha tehˬ lawˆ naˍ ve kaꞈ hpehꞈ k'ai leh awˬ mawꞈ k'aw piꞈ kaꞈ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui ha tehˬ htaꞈ maˇ chiˇ ve law k'o le hk'e k'o ngaˬ hui teˇ pawˆ le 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 ciˬ chiˇ htaˇ le ha tehˬ htaꞈ kaꞈ awˬ leh meuˇ hpawˇ law k'o hk'a dehꞈ htu chiˇ aꞈ piˇ. Peuˬ aˉ leh suhˍ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o lehˬ le, neˇ hui meuˇ g'uiˬ k'uˉ guˇ ve hk'awꞈ hk'aw guˇ ve mawꞈ k'aw hk'aw hk'aw ve teˇ hpaˍ ca cawˬ ve law k'o kaꞈ g'a haꞈ shaˉ ve yoˬ le. Chi hk'e te baˬ maˇ hpehꞈ. Ciˬ tehˇ lawˆ ve maˇ k'oˆ le mawꞈ k'aw hk'aw lawˆ naˍ ve g'awˇ piˍ haw leh mawꞈ k'aw hk'aw e ve mawꞈ k'aw guˇ ve ha tehˬ lawˆ naˍ ve chi hk'e cawˬ ve law k'o g'a haꞈ shaˉ ve yoˬ. Maˇ haꞈ shaˉ ve teˇ yanˇ htaˇ le mawꞈ k'aw hk'aw lo awˬ piꞈ nyuˬ leh kuiˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chi bacteria teˇ hpaˍ k'awꞈ loꞈ e leh awˬ leh meuˇ law k'o haꞈ shaˉ maˇ g'a g'a kaꞈ k'ai la ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ yanˇ cawˬ sheˍ htaˇ neˇ hui mawꞈ k'aw hk'aw lo ciˬ teˇ hpaˍ ha tehˬ teˇ hpaˍ le teˇ yaꞈ le le htawˇ kaꞈ le ngaˬ hui teˇ nyi le le yehˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw daꞈ kehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te leh g'a nyi haꞈ shaˉ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ mawꞈ k'aw hk'aw lo nyi haꞈ shaˉ ve mawꞈ k'aw chehˇ sha cawˬ sha puiˉ g'a tuˬ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ paˍ nawˬ htaꞈ te k'ai naˉ nyi, g'aˇ htaꞈ ceh ngaˬ haꞈ jaˇ le. Ngaˬ awˬ to nyi ma hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ ngaˬ piˇ laˇ peuˬ. Teˇ co-e nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ leh ngaˬ awˬ pon dawˇ law kuiˬ, nawˬ leh ngaˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve g'a maˇ kuiˬ, awˬ nu ve awˬ ceuˬ ngaˬ maˇ loˍ. Nawˬ ngaˬ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ laˇ k'o, haꞈ jaˇ mehˍ awˬ viˉ paˍ, haꞈ jaˇ mehˍ awˬ nyi ma-oˬ. Ngaˬ nyi yaˇ haꞈ ve teˇ co-e yeˬ piˇ. Ngaˬ awˬ hk'oˆ daꞈ ve nawˬ ceh tiˉ, nawˬ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ htaꞈ haꞈ laˇ ve, ngaˬ g'aˇ nuˇ chehˇ piˇ yoˬ. Nawˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, ngaˬ ve nyi ma hk'awꞈ nawˉ htaꞈ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ ve hk'a peu-eˬ nawˬ peu tiˉ yoˬ. Nawˬ teˇ g'aˇ htaꞈ ceh ngaˬ haꞈ jaˇ le. Ngaˬ awˬ to nyi ma hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ ngaˬ piˇ laˇ peuˬ. Teˇ co-e nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ leh ngaˬ awˬ pon dawˇ law kuiˬ, nawˬ leh ngaˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve g'a laˇ kuiˬ, awˬ nu ve awˬ ceuˬ ngaˬ maˇ loˍ. Nawˬ ngaˬ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ laˇ k'o, haꞈ jaˇ mehˍ awˬ viˉ paˍ, haꞈ jaˇ mehˍ awˬ nyi ma, ngaˬ nyi yaˇ haꞈ ve teˇ co-e yeˬ piˇ. Nawˬ leh ngaˬ awˬ pon dawˇ law kuiˬ, nawˬ leh ngaˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve g'a laˇ kuiˬ, awˬ nu ve awˬ ceuˬ ngaˬ maˇ loˍ. Nawˬ ngaˬ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ laˇ k'o, haꞈ jaˇ mehˍ awˬ viˉ paˍ, haꞈ jaˇ mehˍ awˬ nyi ma, ngaˬ nyi yaˇ haꞈ ve teˇ co-e yeˬ piˇ. Haꞈ jaˇ mehˍ awˬ viˉ paˍ, haꞈ jaˇ mehˍ awˬ nyi ma, ngaˬ nyi yaˇ haꞈ ve teˇ co-e yeˬ piˇ. Chi teˇ tawn a poˍ hk'ai ve awˬ yanˇ yoˬ. A poˍ teˇ maˬ k'awꞈ hk'aˇ maˍ laˇ mehˍ. Yaˇ teˇ g'uiˬ a pi, yaˇ miˇ ma nyiˇ g'aˇ ve awˬ lawn teˇ pawˆ k'awꞈ hk'ai maˍ laˇ mehˍ. A poˍ chi yaˇ miˇ ma nyiˇ g'aˇ nawˬ hui htaꞈ hk'aˇ maˍ laˇ tuˬ yoˬ mehˍ. A shu-eˬ htaˇ yaˇ miˇ ma nyiˇ g'aˇ cawˬ ve ceˇ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ ceh cawˬ ve ceˇ. Teˇ ceh cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ viˉ awˬ nyi chi awˬ hk'e, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma ceh teˇ g'aˇ teˇ a hpuiˇ awˬ hk'e, teˇ g'aˇ teˇ mvuhˇmiˬ hk'e, teˇ g'aˇ teˇ kaˬ awˬ hk'e g'a chehˇ ve ceˇ ceˇ. G'a chehˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ nyi ma chi awˬ hpawˇ mawˇ ca k'ai chehˇ, awˬ viˉ pa awˬ hk'e yawˇ chehˇ kuiˬ chehˇ-a ve le. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'ai le k'o, awˬ nyi ma chi awˬ hpawˇ mawˇ ca k'ai pa taw, haˍ jaˇ g'awˇ jaˇ ceˇ. Awˬ hpawˇ mawˇ k'awꞈ suh leh yaˇ k'awꞈ yuˇ-ehˍ peh jaˇ ceˇ, haˍ jaˇ g'awˇ jaˇ ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ viˉ ma geh ca lawꞈ leh k'o g'a caˇ tuˬ yoˬ-ehˉ tehꞈ dawˇ ve. Yawˇ dawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ viˉ ma geh k'ai ve yoˬ ceˇ. Awˬ nyi ma teˇ g'aˇ awˬ viˉ ma geh k'ai ca lawꞈ-e k'o, ngaˬ yaˇ g'a caꞈ piˇ tuˬ yoˬ-ehˉ dawˇ leh k'ai ve ceˇ. G'awˬ k'ai g'awˬ k'ai leh, awˬ viˉ ma geh gaˬ ve ceˇ. Awˬ viˉ ma k'oˆ piˇ, A viˉ-oˬ, Nawˬ caˇ tuˬ cawˬ k'o a tcuhˉ pehˍ caˍ laˇ, ngaˬ yaˇ maˇ jaˇ, ngaˬ yaˇ awˬ pa kaꞈ suh caˇ tuˬ maˇ cawˬ leh nawˬ geh gaˆ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ htaˇ, nawˬ caˍ laˇ tuˬ maˇ cawˬ, peꞈ laˇ tuˬ maˇ cawˬ, ngaˬ kaꞈ awˬ taꞈ pehˇ maˇ jaˇ k'oˆ piˇ ceˇ. Oˇ hk'e maˇ heˆ, ngaˬ yaˇ maˇ g'a caˇ meuꞈ suh la yoˬ hk'e k'oˆ piˇ htaˇ, hk'e k'o nawˬ ngaˬ oˉ k'oˍ aꞈ suh nyi laˇ k'oˆ piˇ ceˇ. Eˬ, suh nyi laˇ, taˇ va taˇ va k'oˆ ve ceˇ. Awˬ viˉ ma, awˬ nyi ma tcuh awˬ viˉ ma oˉ k'oˍ aꞈ taˇ va taˇ va suh nyi ve, suh hpuiˇ k'oˆ kaꞈ shaˉ baˬ peuˬ ceˇ. Suh kaꞈ nyi peuˬ, mvuhˇ hpeuꞈ laˇ-oˬ ceˇ. A viˉ ma-oˬ, ngaˬ aˉ hkawˇ ngaˬ yaˇ awˬ kaꞈ maˇ g'a caˇ ve awˬ meuꞈ suh la yoˬ hehˉ. Nawˬ caꞈ hk'a peꞈ laˇ k'oˆ peꞈ laˇ, ngaˬ k'oꞈ e yoˬ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ viˉ ma tcuh awˬ hk'e, awˬ taꞈ pehˇ k'oˆ piˇ ve, caꞈ kuiˬ nehˉ teˇ hkehˇ piˇ aꞈ k'oˆ ve ceˇ. Caꞈ kuiˬ nehˉ teˇ hkehˇ piˇ aꞈ k'oˆ ve pa taw, awˬ taꞈ pehˇ caꞈ kuiˬ nehˉ teˇ hkehˇ yuˬ laˇ leh, awˬ nyi ma tcuh oˇ htaˇ teˇ co aˉ poꞈ zuhˬ ma zuhˬ veuꞈ ve ceˇ k'oˆ ve, aˉ poꞈ zuhˬ ma veuꞈ leh, aˉ poꞈ zuhˬ ma hk'aw keu leh hteˆ ve leh k'oꞈ e ve yoˬ ceˇ. K'oꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ viˉ ma tcuh oˉ k'oˍ tzuhˆ a leh lonˉ te a leh k'awꞈ shoˆ a piˇ, awˬ shi ma peuˬ lonˉ teˇ hkeh k'awꞈ g'a ceˇ. Oˇ, ngaˬ nyi ma tcuh heˍ ve law. Shi ma chehˇ awˬ maˇ chehˇ k'oˆ ve chaw, oˉ k'oˍ hk'aw shi ma peuˬ teˇ hkeh k'awꞈ yuˬ g'a-oˬ. Ngaˬ ve awˬ taꞈ pehˇ teˇ g'aˇ haˆ g'a yuˬ ve caꞈ hk'a ca k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ ve laˇ hk'e k'oˆ ve ceˇ. Ngaˬ hk'e te heˍ laˇ maˇ chehˇ k'oˆ leh k'oˆ leh, awˬ nyi ma ve caꞈ hk'a awˬ taꞈ pehˇ k'ai leh g'aꞈ yuˬ leh caꞈ kuiˬ nehˉ teˇ hkehˇ aˉ poꞈ hpaw mehˍ mehˆ hteˆ ve k'awꞈ lu hk'awꞈ laˇ ve yuˬ ceˇ. Awˬ nyi ma tcuh dawˇ maˇ tawˆ-oˬ, yawˇ yaˇ caˇ tuˬ maˇ cawˬ. Meuꞈ ve aˉ hkawˇ gaˬ k'o yawˇ yaˇ kaꞈ suh la ve yoˬ dawˇ leh, yawˇ k'oꞈ e k'oꞈ e yaꞈ k'aw k'aˉ awˬ gaˬ leh awˬ hk'e, veuꞈ lonˉ teˇ hkeh yaꞈ la ve ceˇ. Veuꞈ lonˉ teˇ hkeh yaꞈ la htaˇ yawˇ kaꞈ maˇ kawˆ-oˬ, suh ve kaꞈ maˇ kawˆ-oˬ. Dawˇ leh yawˇ kaꞈ caˇ kuiˬ caˇ cawˇ ve k'o, ngaˬ aˉ poꞈ hpaw mehˍ meuˇ loꞈ la k'oˆ piˇ, aˉ poꞈ zuhˬ ma hpaw mehˍ meuˇ hk'o piˇ a leh, veuꞈ lonˉ ve yoꞈ la leh aˉ poꞈ g'uˇ suhˍ paˉ awˬ hpaw mehˍ meuˇ lo hteˆ taˆ ve leh k'oꞈ e ve ceˇ. Loꞈ zuhꞈ a leh hteˆ taˆ ve leh k'oꞈ e teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ dawˇ ve aˉ hkawˇ gaˬ k'o, awˬ maˇ g'a caˇ kaꞈ, ngaˬ yaˇ vuiˬ chi tawˆ cheˆ tawˆ cheˆ leh shaˉ caˍ piˇ-oˬ, ngaˬ yaˇ awˬ meuꞈ kaꞈ na e tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ ve ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ veuꞈ oˇ ve dawˆ pehˍ leh tawˆ cheˆ leh awˬ vaw awˬ vaw te shaˉ hk'aˆ k'oˍ keu shaˉ ve ceˇ. Shaˉ hk'aˆ k'oˍ keu shaˉ ve leh, meh la hehˆ leh uiˍ hpoˆ piˇ a dawˇ ve, ha ma awˬ hk'aw uiˍ keu piˇ a dawˇ leh, tsuhˇ leh uiˍ keu piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, hpu leh suh deˇ deˇ hpehꞈ laˇ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ kaꞈ mehˇchawˇma hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ naꞈ piˇ ve hk'e te, yawˇ kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ la, yaˇ kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ, g'a veuꞈ va deh leh paw sha la ve yoˬ. Mehˇchawˇma oˇ teˇ g'aˇ kaꞈ teˇ nyi kehˉ teˇ nyi paw sha la ve yoˬ. Awˬ yanˇ mawˇ chaweh ve awˬ hk'aw lo, awˬ viˉ ma k'awꞈ g'a kaˇ ve, yawˇ awˬ nyi ma kaꞈ paw sha jaˇ-oˬ ceˇ tehꞈ k'oˆ g'a kaˇ ve, yawˇ k'awꞈ haꞈ g'awˇ la ve le. Awˬ taꞈ pehˇ kaꞈ maˇ cawˬ, haꞈ ve g'awˇ ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la htaˇ, yawˇ kaꞈ yawˇ awˬ nyi ma geh ca k'awꞈ lawˬ caˇ dawˇ leh k'ai ve ceˇ. K'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ nyi ma tcuh yawˇ awˬ viˉ ma gaˬ la leh, ngaˬ kaꞈ tcuhˉ caˍ law, ngaˬ maˇ caˇ-oˬ hk'e k'oˆ piˇ teˇ yanˇ